Mwohn ei pahn patohwan doula oh pahpa sapwellimatail program en doadoahk kesempwal en mwurin sawas en rahnwet, I men tiengki ei tungoal sekeren wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pahn kupwuren kahlap ko, Isoh oh Konehng ko. Patohwan mwahuki sounkopwung lapalap en mwoalekopwung ileile en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson A. Joseph, oh iangahki sounkopwung kan. Wauneki Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Marcelo K. Peterson, Lieutenant Governor, Honorable Ricky Oliver, wahu tohrohr ong Speaker en Pohnpei Legislature keduwada, Honorable Elson T. Lambert, oh member kan koaros. Wahu en pil lokaia sounkopwung en FSM Supreme Court, Honorable Billy Worswick, Principal Judge en mwoalekopwung en sahpw, Honorable Crystal Ligor, lapalap kan koaros en palien tiahk, government oh mwomwohdiso, ketido oh patohdo kan, kitail koaros me patehng, peneinei oh wehi Ire kapahieu nan sapwellimatail program, kitail pahn ketin kokoarangan pakaradahn koasoang, oh I pahn patohwan pwuke Associate Justice Honorable Mason J. Iei doke Chief Justice en Pohnpei State Supreme Court, The Honorable Nelson A. Joseph, iangomwi sounpwong kan, The Honorable Rosalyn Nahmbe. Mwohni Chief Justice en FSM Supreme Court, The Honorable Denise K. Yamasek, oh Associate Justice en FSM Supreme Court kan koaros, I mehlel Honorable Associate Justice Washwood. Mwohni mehlel members of the Diplomatic Corps, me iang, me pil koaroarohng kitail, oh ahi tungoal wahu en doke members of FSM Association, FSM Bar Association. Ahi tungoal wahu en doke ihte pahn ale kahula, pwehn wiahla emen sounpwong en Pohnpei State Supreme Court, The Honorable Robert E. Nakasone, oh I pil men mwohni ihte pahn ale kahula rahnwet, en wiahla emen Principal Judge en mwahnakapwung en sahpw, Pohnpei Court of Land Tenure, The Honorable Oliver John. Ahi tungoal wahu lapalap ong keidi en mwomwohdiso kan koaros, Deacon Araceli, wahnpoaron Elio, oh wahnpoaron teikan lapalap en mwomwohdiso kan koaros, oh patehng tiahk koaros, cabinet members koaros en Pohnpei State oh national government kan koaros. Tohn wehi unsek, ahpw mehlel koaros me patohwan de patohwan rahnwet. I patohwan weliandi mwahnakapwung lapalap en wehin Pohnpei, Pohnpei Supreme Court, oh kasamwo kupwur koaros ong nan kasarawi en sounpwong riemen me sansal mwohtail rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Nan paliwar mwahu en program, ni ansou kesempwal me kitail ketipene rahnwet, iei ansou en kodahn kahula, oh I men patohwan tuhkehng Honorable Robert E. Nakasone oh sapwellime werek en patohda ong kahula Associate Justice en mwoalen kopwung ileile en wehin Pohnpei, oh me pahn ketikihda kahula iei Sounkopwung Lapalap en mwoalen kopwung ileile en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson A. Joseph. Ngehi Oliver Johnny. Kaukilahr ni ngehi. Me I pahn lih duwen ahi koahiek. Oh kak ni loalopwoat oh soukohp, kapwaiada pwukoa kan me koasoandi ong ie nin duwen Associate Judge en mwoalen kopwung en Sahpw. Me I pahn uhpah poahsoan en kosonned en kahnderopokon en Micronesia, poahsoan en kosonned en wehin Pohnpei, tiahk oh kosonned akan me manaman nan wehin Pohnpei. Me I pahn ni loalopwoat, pahrek, soukohp, apwalih kopwung kan oh aramas akan koaros me patohdo mwo. I soulipilipilki soangen aramas ohl de lih, pohnkil irail, kadepen irail pein, arail wehi, arail pwoson, mahsen, lapalap de dikedik. Nan sapwellimatail program, kitail pahn patehngete nan iren sakarada kan me pahn patohdahsang rehn irail sounkopwung kan en kahula rahnwet. Oh I men patohwan pein sounkopwung Robert E. Nakasone ong keieu sakarada. Iei pahn patohwan ehuong ripakisin en Pohnpei Supreme Court, oh iang ehupenen doadoahk wet pahn poahsoan ni ruwesin sapwellimatail poahsoan. FSM Constitution, Judiciary Act en Pohnpei, oh kosonned teikan en Pohnpei. E sansal me doadoahk, mwalamwakung sang nan ruwesin sapwellimatail poahsoan kosonned en Pohnpei, ahpw mwail pwurehng pahn patohwan keieu sang nan ruwesin sapwellimatail poahsoan kosonned en Pohnpei, irelaud 14, me ketikihong me mwalamwakung Pohnpei sang mwalamwakung ieu, me aht doadoahk, sapwellime doadoahk pahn sang ni rongo, ni rongo koaros, pahn ehuong sounpwong, oh iang sounpwong, oh pilada kaweid, oh decision, de tremen me pahn patohwan wiahda, en patohwan karawe, en patohwan karawe. I pil men ehupene wet en sair irelaud 10, resolution 11 en sapwellimatail poahsoan kosonned en Pohnpei, me kehkehlik sapwellimen mwalamwakung Pohnpei General pahn kin anahne keiong poahsoan. Ire wet, I pahn patohwan ehuong Chief Justice oh Peter Lambert, the honorable members and Pohnpei Legislature. I pahn patohwan song en wiliandi ei tungoal peneinei lap, mwohn peneinei koaros, oh wia at tungoal sakaradahn kaping. Mwohn ei tungoal sakaradahn sik oh mwahu, pahn duwen Kauno mie, pwehki roson, ansou mwahu, me ketin mweidohng kitail, kitail en kak ehupene nan tehnpas wet, oh kitail en ketin ketin nan kasarawi kesempwal, kesempwal, oh kitail. Wahu lap pahn kupwuren Kepina keieu, Kepina keriau, Speaker, oh iang wihk koaros, sounpwong lapalap, iang wihk kan koaros, sounpwong en FSM, me pil iang mwohtail rahnwet. Principal Judge, oh sounpwong koaros. Kumwail ketin kupwureie, I en kak warohng patopato pohn kepkien rahnwet. Pil men wauneki lengileng keidi oh kesempwal koaros, me iang ketin wauneki kasarawi kesempwal me kitail ketin. I pil men doula oh wia kaping wet ong sounpwong kosonned kan me kamanakiehla pwehn kak patohieng nan kasarawi me sansal rahnwet. I kamehlele me miehte peikasal me mie, me apwalih pwukoa me kumwail ketikihong ie rahnwet. I pil men doula oh wia kaping wet ong keptin wet koaros me iang ketin kesempwalki oh auniki sapwellimatail kasalehda. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Pil men wehwehki mwomwohdiso riau me ehupene, me re kak patehng kitail oh iang kamwail kupwur kan, iei mwomwohdiso en Kepwet oh Pahrau me sansal ong keptin wet. Kalahngan en kupwur koaros, oh I pahn patohwan iang. Ire ketuwehn sapwellimatail program, kitail pahn ketiong mwarmwarpene mahsen en kaping de special remark sang rehn Sounkopwung Lapalap, the Honorable Nelson K. Joe. Kalahngan, I pahn patohwan kapaiahte sapwellimatail mwahu, tungoal sakaradahn wahu pil pahn ren, wahu pahn ren, Ong case pwurehng Speaker, oh ong kan, Principal Judge, all riemen me alehda sapwellimatail kaloke en sawas en rahnwet, oh lengileng teikan me wahu konehng en kawe wai ketin mehla. Ketuwal sakarada wahu. I men wauneki cabinet member kan me iang pahn I tungoal kaping tohrohr ong Kepina oh Speaker, Lemonika. Pwehki sapwellimamwail sakau, pwe ih me alehda, I pil men wia tungoal kaping tohrohr ong Speaker oh Lemonika, oh ni mwemweida senda patohwan doadoahk kitail kasawet. Kitail koaros mwahngih, kumwail pahn iang wiahda mahsanih kasarawi kan me wiawi, wiawi me pil kaulahn sounpwong wiawi nan sapwellimatail mwahnakapw en wehin Pohnpei. Mwein I sohte anahne kawehwe kahpwal me kasarawi wet kak wiawi. kisin irail kin iang katohn program kan. Ih mwomwen lahng ansou kiset, dene sakaradahn kaweid. Sehse duwen ei pahn kaweid ohl riemen me kitail patohwan iang kahula kan. Kitail, I kasudala nan kawehwe, ohl koh riemen, ohl koahiek riemen. Ihte mwein kisin ire tikitik me mwein konehng en kapatahieng pwe kak wia audepen me tungoal sakarada pwe ansou me patohwan. Kitail koaros mwahngih me doadoahk en sounkopwung, e wia doadoahk me I kamehlele me kumwail kak men iang wia, pwe kumwail saik iang wia. A kumwail iang wia, kumwail pahn sohte diarada me kaidehn doadoahk mwahu. Sohte wia doadoahk kaperen ieu, sohte wia doadoahk kaperen ieu. Pil wia pwukoa ieu me pahn kahrehiong sounkopwung en pwilikihdi soangen patehng kan, mwekid kan, me ahn wia ni ansou me saik wia sounkopwung. I pil kamehlele me mwein sakaradahn kaweid en ansou kiset, me sohte pahn kesempwal duwehte kaweid pwehki sounkopwung kan pahn iang ni ansou me pahn sapwellimanki. Ia ansou me pahn diarada me mie kaweid pahn day by day. I men ekis sair pwukoahn sounkopwung e weksang pwukoa. Pahn kihda mahs sounkopwung e sie nahsel. Mwein kitail koaros mwahngih patohwan pwukoa kan me e sapwellimaniki patohwan ni mwohn e wia sounkopwung. E wia pil doadoahk en legislature. E pil wia sawas nan Office of Public Defender. E pil wia assistant attorney nan wehin Pohnpei, pil nan FSM government. Ahpw mendahte e pil wehwehki kosonned oh pil ahn wia doadoahk kau, saik kak me sounkopwung, saik kak kopwung kak. Mwein kamehlele ie pwe e wekese. Mwein mwahngih mie kak ese patohla kasukuhlki me aramas me sukuhlki ia mwomwen ar pahn patohlong aluhlong Pohnpei. Mwomwen ar pahn mwohl oh karonge kopwung. Pwe aramas me sukuhlki ansou me sounkopwung men mwomwen ar pahn. Mie soangen mwohndi ieu, mwohndi ieu me pahn wia, me pahn kanaiehng pwe aramas me sewesewese, aramas me rongorong koaroarohng kopwungo, de kasawihda me ekis pwakada, de sohte pay attention ong proceeding de kopwung, audepen kopwung me wiawi. Pwe I patohwanda I patohwan e wekpeseng ni pwe pwihn men iang kiht kasukuhl kau, lawyer, e leksang sukuhl en kosonned. Ahpw re patohlahng iang ale soangen course kau, pwe pisetkin doadoahk kau, re sohte sukuhlki nan law school. I pahn uhd sair Mister Mike Kupura, ma I sakarada mwo, oh, Mister Johnny, I kamehlele me Mister sapwellimaniki tungoal en background wen Mister Hansen. Ahpw I mie pwukoa me sapwellimaniki mwohn wiahla de wiahla sounkopwung me doadoahk pwukoa me kosonned. Katohwehiong rahn teio, mwoalen kopwung. Emen ah tungoal kau dahme mwi station lahr nan mwoalen kopwung sa. Mwein e pahn audehr wahnsou me mwoalen kopwung pahn kak wiahda ehu wasa me se pahn kak pwurehng koaros, a mwein iei ansou me se pahn pwurehng. Eri I kamehlele me pwehki sounsawas meno e rahn koaros pahn katohwehiong rehrail, I kamehlele me mwein iei sawas me pahn wia sawas laud oh I men sair ekis kapatahieng iren kaweid oh sawas wet. Kaidehn mwoalen kopwung, sounkopwung kan de lawyer kan me pahn wia sawas en kaweid. Next, wahnpoaron kan, serihn kan me wia sapwellimara. Kepin extended family, de nine, de pil kousoan me ira church de pwukoa. Rahn teio ma mwein likin tehnpesen sounkopwung, Nakasonel, aramas dipwisou mwein sohte me pahn kauwehki sounkopwung Nakasonel. Ahpw pahn weksang, mie wiahier sounkopwung men mie kau. Ma mie pwurupwurun wia limwahn e tungoal wasahn kousoan, ahpw mwein sohte mehkot wia aramas nan patohwan mwein mehkot sa, konehngete sounkopwung en sawas, ahpw sohte sawas. Mwo ih kataman me kataman. Oh I pil duwehte lel, wahnpoaron kan, serihn kan. Ahpw mehlel sapwellimara uhdahn seri. Kitail me kin mengei wia sapwellimatail kan. Kitail kin mwadangin diarada, keiomada, dahme sapwung rehn soangen aramas men me sansal. Ahpw keieu pahn roro sounpwong. Eri I kamehlele me senior kan me I kapwaiada mwohn ei pil wia sapwellimatail kan, pwehki mie kasalehda me sapwellime I wia, ohl me kin wahn. I men pein sang wia, tungoal sakarada, oh I sawas rahn wet, oh kasalehda, oh Kitail ketin ehupene pahn patohwan sansal koaros ketin ieiang. Lingan oh wahu, roson oh manaman, sapwellimahr depwekinleng en ketin sensere oh kapaiada kasarawi kesempwal en mwurin rahnwet oh ketin pwurehla pokon sowet rahnwet. Pil pahn pwukoahla.